10 ҫул ытла Раҫҫейре пӗтӗмӗшле диктант акци иртет. Кӑҫал Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкар та унта хутшӑнчӗ. Чӑваш патшалӑх университечӗн тӗп корпусӗнче 300-400 ҫын килессе кӗтнӗ. Диктант ҫырма вара икӗ хут ытларах кӑмӑл тунӑ. Диктант ҫырма палӑртнинчен 2-3 хут ытларах ҫын килнӗ. Ҫавӑнпа та пушӑ аудиторисене уҫма, хушма бланксем хатӗрлеме кирлӗ пулчӗҫ. Зал шкулти класс пек кӗрлесе тӑчӗ. Пӗрисем шӳтлерӗҫ, теприсем юлашки хут хӑҫан диктант ҫырнине аса илме тӑрӑшрӗҫ. Диктант ҫырма килекенсен экзистенциализм, Муссолини сӑмахсем тата интернетри терминсем мӗнле ҫырӑннине аса илме тиврӗ. Акцие вӗренекенсемпе учительсем ҫеҫ мар, тӗрлӗ ҫӗртре вӑй хуракансем килнӗ. 45 ҫулхи Николай Кузьмин Элара наукӑпа производство комплексӗнче инженер пулса тӑрӑшать. Шкулта вӗреннӗренпе правилӑсене вуламан, хама тӗрӗслеме килтӗм тет вӑл. Кунта вӑл хӑйӗн 15 ҫулти хӗрпе Катьӑпа килнӗ. Катя 61-мӗш шкулта 8-мӗш класра ӑс пухать, вӗренӳре аван ӗлкӗрсе пырать. Диктанта хатӗрлекенӗ Дина Рубина ҫыравҫӑ. Текст ҫав тери йывӑр, пиллӗк илме ҫӑмӑл мар. Хӑйсен пӗлӗвне тӗрӗслекенсем хушшинче усламҫӑсем, пуҫлӑхсем те пулчӗҫ. Текста тӗрӗс вулани те пӗлтерӗшлӗ. Ҫавӑнпа ятарласа радио тата тележурналистсене чӗннӗ. Ку акцие пуҫарса яни ахальтен мар. Юлашки вӑхӑтра вырӑс чӗлхипе тӗрӗс усӑ курманни куҫкӗрет. Чылай чухне интернетпа е телефонпа ҫыру ӑсатнӑ чухне йӑнӑшсемпе ҫыратпӑр, чарӑну паллисене тимлӗх уйӑрмастпӑр. Акцие иртнӗ шӑматкун Раҫҫейри 177 хула хутшӑннӑ. Диктанта мӗнле ҫырнине апрелӗн 10-мӗшӗнче Total Dict сайтра е Чӑваш патшалӑх университетӗнче пӗлме пулать. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Галина Титарчук, Александр Петров.